Bonjour la famille. Aujourd'hui, parlons de l'histoire de la naissance de la chanson et danse du peuple Kissi, qui est Kibendo. Dans le paisible village Poudouma, au cœur des collines verdoyantes au pays Kissi, qui autrefois était situé entre le Kikédou d'aujourd'hui et le Libéria, et précisément dans les localités de Lofa Kanté. Vivait une jeune fille au charme rare et au regard empreint de douceur, du nom de Bintou. Fille d'une famille respectée, elle était reconnue non seulement pour son charme, sa beauté rayonnante, mais aussi pour sa grâce et sa sagesse. C'est au détour d'une rencontre fortuite qu'elle tomba amoureuse de Sabio, un jeune homme humble, courageux et charismatique, originaire d'un village voisin. Leur amour naquit dans le silence des regards échangés et grandit dans les promesses murmurées au clair de lune. Ils s'étaient juré fidélité, espérant un jour unir leur destinée sous le regard bienveillant des ancêtres. Mais leur bonheur allait se heurter à la dure réalité des traditions. Le père de Bintou, aveuglé par les considérations sociales et les alliances stratégiques, refusa la main de sa fille à Sabio. Il préféra la donner à un autre homme qu'elle n'aimait pas. Pour Bintou, ce fut le début d'un combat intérieur, celui de l'amour contre le devoir, celui du cœur contre l'ordre paternel. Désespérée, elle tenta de fuir vers son bien-aimé qui est Sabio, mais fut rattrapée et ramenée de force au village. Quelques jours plus tard, alors que l'aube s'élevait sur Poudouma, Bintou ne répondit pas à l'appel du matin. On la retrouva sans vie. Était-ce un suicide, un empoisonnement ou un acte désespéré d'opposition au mariage forcé? Le mystère reste entier et les versions se perdent dans les murmures du vent. Plus troublant encore, Sabio mourir le même jour, scellant dans la mort un amour que la vie leur avait refusé. Le chagrin fut immense, mais nul ne souffrit autant que la mère de Bintou. Son cri de douleur, porté par la forêt et les collines, résonna comme une plainte
déchirante, profonde et rythmée. Dans sa quête pour retrouver sa fille, elle chantait et dansait comme pour défier le destin. Posait les questions à chaque fois qu'elle trouvait un groupe de personnes ou de jeunes de l'âge de sa fille. Et ceci répondait, elle vient tout juste de passer. Voilà que sa nique n'est même pas encore disparue. Les habitants, face à cette triste situation, furent emportés par pitié et compassion. Mentionnaient les mots Eyala Kalabintu, Eyala Kalabintu. Un mot de désolation et de pitié en langue Kissi, qui signifie Eh mon Dieu, la mère de Bintou, Eh mon Dieu, la mère de Bintou. Ces gestes rythmés avec les mains qui se lient et se délient de l'avant en arrière, accompagnés d'une petite inclinaison des hanchés, vont s'inscrire dans la postérité. Ces mots deviennent peu à peu un langage, une expression corporelle et vocale d'un amour perdu et d'un deuil impossible. Et par tradition linguistique, les mots Eyala Kalabintu, Eyala Kalabintu seront transformés à Kébéndou. Ainsi, naquit Kébéndou, la danse du souvenir et de la résistance, fruit des larmes d'une mère et de la mémoire d'un amour sacrifié. Au fil du temps, cette danse devient un héritage vivant du peuple Kissi, transmise de génération en génération, reprise par les conteurs et des groupes traditionnels de la communauté, témoins des faits. Ainsi, elle est chantée par les artistes que nous avons énumérés dans la première vidéo et tant d'autres. Il existe même les artistes maliens qui ont chanté Kébéndou. Et de passage, elle était l'une des chansons préférées du premier président Ahmed Sékou Touré, qui, en ce moment, pour lui faire bouger, il fallait mettre la chanson Kébéndou. À chaque battement de tam-tam, de cascagnettes, à chaque mouvement du corps, c'est l'histoire de Bintou et de Sapio qui renaît. Une histoire où l'amour a défié la tradition, où la souffrance devient culture. Kébéndou n'est pas seulement qu'une danse ou chanson, c'est une mémoire, un cri
un hommage. C'est la vie et la mort précise dans le rythme d'un peuple.